ពុទ្ធសាសនាជាសាសនាកម្មផលគឺធ្វើល្អបានល្អធ្វើអាក្រក់បានអាក្រក់ព្រះពុទ្ធសាសនាបង្រៀនមនុស្សឲ្យរឹងមាំមិនឲ្យពឹងពាក់លើវត្ថុក្រៅខ្លួនគឺយកខ្លួនឯងជាទីពឹងពំនាក់ បាទពុទ្ធសាសនិកខ្មែរយើងច្រើនយល់ច្រឡំបន់ជាមួយនឹងពិធីធ្វើបន់មានន័យថាលះគឺចិត្តល្អចិត្តសន្តោសដែលលះបងសេចក្តីសុខតខ្លួនដើម្បីសេចក្តីសុខរបស់អ្នកដទៃឯពិធីគឺជារបៀបឬការប្រារព្ធពិធីបន់ប្រពៃណីអ្វីមួយតាមទម្លាប់ពីដូនតាមកលះដោយសារតែមិនយល់ព្រោះតែការបកស្រាយខុសទាំងនេះបានធ្វើឲ្យយើងនៅវិលវល់វង្វេង តែជាមួយនឹងពិធីមិនជប់ឈរដោយសារតែយើងមិនយល់ហើយចែកមិនដាច់រវាងពិធីបុណ្យប្រពៃណីជាតិនិងការបដិបត្តិព្រះពុទ្ធសាសនាបានធ្វើឲ្យយើងច្របាច់បញ្ចូលស្ថាប័នទាំងពីរទៅជាគោលការណ៍តែមួយទាំងអស់នេះហើយដែលបំផ្លាញនៅលំអនៃព្រះពុទ្ធសាសនាហើយទង្វើខុសឆ្គងទាំងនេះបានបាំងបង្វៀងផ្លូវរារាំងមិនឲ្យយើង បានចូលទៅចិត្តព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃគឺមានន័យថាមិនបាននាំយើងឲ្យបានយល់អត្ថន័យពិតរបស់ព្រះធម៌ដែលនឹងនាំយើងឲ្យកើតបញ្ញានោះឡើយចំណុចធំៗក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាមាន 3 1ព្រះពុទ្ធសាសនាបង្រៀនសត្វឲ្យដកខ្លួនចាកបាបដោយពន្យល់បង្ហាញពីហេតុផលឲ្យសត្វទាំងឡាយយល់ច្បាស់អំពីអំពើបាប 2ព្រះពុទ្ធសាសនាបង្រៀនសត្វទាំងឡាយ បំពេញនូវសេចក្តីល្អគ្រប់យ៉ាងគឺចម្រើននូវសេចក្តីល្អនិងបណ្ដុះនូវសេចក្តីល្អ 3ព្រះពុទ្ធសាសនាបង្រៀនសត្វឲ្យភ្លឺស្វាងឲ្យស្គាល់ទាំងសេចក្តីល្អនិងអាក្រក់ស្គាល់ពីធាតុពិតនៃសេចក្តីល្អនិងអាក្រក់ហើយរលាស់ចោលទាំងសេចក្តីល្អនិងអាក្រក់ព្រះពុទ្ធសាសនាបង្រៀនមនុស្សឲ្យចេះធ្វើទានហើយទានដែលប្រសើរលើអស់ទានផងទាំងពួងគឺធម្មទានបាទ ព្រះសង្ឃធម្មកថានិងធម្មេចាជាអ្នកផ្សព្វផ្សាយពុទ្ធោវាទឬជាអ្នកធ្វើធម្មទានពួកលោកគួរតែជាអ្នកមានបញ្ញាមានការសម្រួមនិងមានការលះបង់ព្រោះពួកលោកនេះហើយដែលជាអ្នកពន្យល់ពីអត្ថន័យធម្មជាតិរបស់ព្រះធម៌ដែលនាំឲ្យអ្នកស្ដាប់យល់កើតបញ្ញាបានធម្មទេសនាដែលនាំឲ្យអ្នកស្ដាប់វង្វេងមិនមែនជាធម្មទានឡើយឯធម្មទានគឺជាធម្មទេសនា ដែលនាំឲ្យអ្នកស្ដាប់បានស្វាងកើតបញ្ញាបានដោយកម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសិភើចាស់យល់ថាមនុស្សយើងម្នាក់ៗមានសតិភ្ញាក់រលឹក Awakening ខុសៗគ្នាខ្លះភ្ញាក់រលឹកនៅពេលបានស្ដាប់ធម្មទេសនាដែលជាធម្មទានមួយធ្វើឲ្យកើតបញ្ញាខ្លះភ្ញាក់រលឹកនៅពេលបានឃើញភាពទ្រុឌទ្រោមបាក់បែកនៃប្រាង្គប្រាសាទទាំងឡាយហើយអ្នកខ្លះទៀតភ្ញាក់រលឹកនៅពេលបានផ្ដល់កំណើត ឲ្យកូនប្រុសស្រីម្នាក់ឡាដោយហេតុនេះនីតិយើងនឹងព្យាយាមរៀបរកនិងបង្កើតអត្ថបទសម្លេងឲ្យបានច្រើនរសជាតិដើម្បីបង្កើនប្រសិទ្ធភាពនៃការបំផុសគំនិតទស្សនៈ inspiration ដល់អ្នកស្ដាប់ដែលអាចនាំទៅរកការភ្ញាក់រលឹកបានបាទជាបន្តទៅទៀតនេះកម្មវិធីយើងបានលើកយកធម្មទេសនាមួយដែលមានចំណងជើងថាវិធីសាស្ត្រនៃការអានសៀវភៅសំដែងដោយព្រះភិក្ខុ សូនបូរីដូច្នេះដើម្បីឲ្យបានដឹងថាតើធម្មទេសនាមួយវគ្គនេះអាចចាត់ទុកថាជាធម្មទានដែលជាទានដ៏ប្រសើរមួយបានទេនោះសូមបងប្អូនថ្មិចភ្នែកសម្រួមអារម្មណ៍ចូលរួមស្ដាប់ជាមួយកម្មវិធីយើងតែក្តីគោរព ក្នុងម្នាក់អានចប់ដល់ក្បាលដែរអត់ទេជាការចាប់ផ្ដើមអញ្ចឹង Dương tâm tí đọc phí hay dương xung quanh cả anh bia lời tới tùm lòng ta chọc tại nhà bắn nâng anh bán chả ná xong bây giờ lớn em sơ xâm rộng riêng phóng bà xanh dịp bụi dương dọc về anh cũng đang mặc hai chọc bà mang của bà lấy bà xâm rộng lục bố vĩnh là biếp anh kể ta thì mũi trừ sắp hơi trở anh xanh dương mình đây anh sắp hơi xa ta chọc cho tu xin lại cho mà anh cũng vô đây đôi đặc cô mùi vịt ôi chứ anh tới mình trăm ta chui
motivate khuôn dương ở trong an đấy tại thôi dương bạn thực chất lên trong an mà pru an ở dù toàn đấy chương sầm rạp nè đầm bố nữa trời chơi gặp hết phơi trời an sần và lòng lô cái đòi rừng gặp lại cái đòi rừng đi tiền cái đòi rừng xây cái đòi à cầm đặt sra sra nó nè ở trời chơi môi nâng ở trong này đang bao dương sầm rạp phía bao dương nó chơi hàng giờ mà an sần tí pí pí về liền này ca an to là chẹt lẹ ban này thay cầm nọt mong này ca an này ban chẹt lẹ mà thằng nó khơi đi đi chạy Facebook đó ô khơi xây xây cái thọt can first ad ảnh chọn đôi kê đá tiền phơi mất pin mất bao pru rồi có tiền mà thọt rụp ăn trong ăn mà chụp vớt đó coi như bạn tên này bị sập phơi đấy hay bị bạn trầm ca sầm đầy bên bạn ấy thì chắc đã mau không ca ăn chỉ đừng sầm khăn à sầm rập này ăn hay cùng ao ca ăn nó về tới chụp bao bao đó mau này ca sặc sà mũi chia tu tới bao giờ dương rau khôn ai thả mau na đại vì chìm mau sầm rập dương lo bằng phật không ca ăn ai pê yup pê ngay nhẹ pê kinh pê prắc hay mình chăm ai yup để ca ăn không mình khơi thành nạc cái ăn phơi lưu bị phục lúc cái chìm nay pê bay buôn mau na ăn không mà ngay đi chung cá pram đòn một tí mà phơi một tí nữa còn tại cái ăn cho bà nhiều lấy mau còn nắng cái trời ăn cứ cái ăn mỏng mà phơi một tí rồi còn đây ở tại đó mau nắng mau cầm nắp bao cái trời ăn chừng mỏng thì mình pê bao kê chẳng chứ những ai cầm nát thà pê giúp môn kênh rồi có pê phía bị kênh mà pê này tí cứ dân ăn sắp hữu hay rương tí bấy có xâm khăn đây discipline vì này nè ăn khuyên vì này cứ ớt ai tự tu lật phòl bì ca ăn bà này tòa dân cầm nát hay mê vì này xâm rạp khôn ai vì này mà thầm ít sắp hữu ăn trời ăn về chọc cầm tự lọc ăn phơ pê bây sắc hay chào tự rò mùi tiết pê bây sắc chào tự rò mùi tiết mà chỉ vật bao dân rồi phơ chọc mà bà khuyên đi hay sập hơi mà các bá ca ra say bao này để buồn mùi mùi máu vì miền sẽ đây bị chọc chọc nghe tăng bị đam tì ra họ đã tì bình trọng đôi rương chứ tại dương rụng long tại dương mặt ban mới việc ban cướp trung trôi thì chẳng tra ăn việc đó chọc tra cầm nát quần ai chẳng cái ta thì bốn đôi chân ra lục lực lang chứ ca sama samai phần tay sama lupu đã tha cắt chấm lấy sầm khăn tục bây dương mình tình yêu thay các bá dương và cai tròn chạm lo thế nè sập hơi nâu mà các bá ta say tục không sập hơi mà các bá đại từng ở khnê an hơi có bay riên sáng khai mà các bạn nó thả tay dừng ăn chọc mà các bạn nó bị bán bắt đầu lại là sáng khai mà khuôn ảnh chứ cả thích nốt như thế chẳng nói về đây dừng ăn chọc mà các bạn bị bày các bạn là dừng cười mơ này sắp hơn nhiều tiêu hỏi thả nạn đặc nộp đọc răm chấm nói ta sắp hơn cái bắt đầu tên này ít là dừng thích nốt bán ít là họ sắp hơn tùm lọc bằng bờ giang xâm rạp dù chân ta sắp hơn việc bắt đầu sẽ ít là vì lo đôi kia dây mên ọt dâu mà sáng khai khuôn ảnh ăn sập hơi nát sừng khai sập hơi nồng sừng khai tốt sừng khai tốt sừng khai tốt sầm lấp khuôn ảnh cào bị ca sừng khai với bị chênh cầm đất bòi dương dương vô dương mấy chân phù sập hơi nồng ta về lõ rồi mình lõ vì dương mấy cứ dương ai bị chênh tuột nạp to khuôn bòi dương bàn sầm lấp phù thuật buồn chấm nịnh vẽ phòn chấm mưa cả ăn hay có mình đại miền pê tự ăn pê bay máu này lấp phù miền pê ăn chả được cái này bàn tay cần thạc ăn dương miền pê lấp phù chả ăn pê muốn đế hay nông pê phải bị đế rồi pê pê nâng viêm nói tiền đó khu cơ bá một pê kế pê dân an thật phơi tới giờ miền cất tràn này đầm đây của số đây ngọc số tiền nhẹ pê kế láng thò mà đá bởi dân sờ vá chập tu sạm muốn scroll cho scroll láng Facebook viêm đại rừng lo hồ đi chun cá cho mà rừng cái chì khi từng bật lâm chun cá rừng à vô thì thò không sừng cung dân mưa tới mua mai phim mỏng hay ta ngay bài hôm nay láng hay dân mua mai mà ngay nó cứ dân destroy pê liệu bao dân mỏng à rom dân khôi mỏng chúng bây giờ do pìa lầm lang này ăn sập hơi, làm bây giờ lo về đằng mòn này chặt cầm đất bây giờ, chẳng đâu bây giờ được thừa ấy mũi bia, về lo về mình sơ mù mờ, hay mình nghe mù mờ đi, anh ấy chưa bắt phía sau, đây là phụ thuộc thừa cái lòng máu, vận tải của dân về mình thắt bắt phía sau mình nuôi mình trở tại apply tới trở cục nia đi, tầm khăn cứ khôn ai đằng mòn, rồi khôn ai khơi thì khôn ai chưa mình nuôi cho chặt bẹp mạch, rồi khôn ai khơi nhá cứ dân ai cầm nát khôn ai bàn này, cả ăn sập hơi bẹp mạch bị chênh bị cà rau khôn ai sần. Lúc bố thơm dây tha môn nâng ai ăn sắp hơi tu tơ bán á và lòng lúc phên và cặp mốc lúc bố á ăn ốc chill ăn đạch bài á đôi mưa rừng phía chẳng và lòng lúc á sẽ hà sẽ bỏ rừng xe xe nóng dịp cho tu á nóng cho tu mà này ta đọc bây giờ ăn dù dù dương thắt đôi ấn miên ấy phong á và lòng lúc viên miên bán ấy khai được bị ca công xa nào rõm bàn dương chạp chiên đồ sắp hơi xe tiệt bởi dương chọn ăn sắp hơi cầm đất bạp này ta dương ăn cả đó đọc bây ăn tới dương miên là tên ở đây thì mũi tùm lọp nhưng cao tùm lọc cả ăn hỏi bầm án với ốc sọc chẳng chọc đám cao tờ rô sắp hợp xe nhìn ăn ăn dù dù dương đang đỡ dương chìm rung miên đi xoay bài mệnh hai tờ chơi sắp hợp bài mệnh dù mà ăn
chúng việc bắt đầu bây giờ cái chương sắp hơi từ bốn nó cứ cầm rắt sắp hơi để dừng tới án ở việc xong cho mùi xe mặt phía bỏ dừng mình khuyên cái căn sắp hơi krak krak tu sân ái anh đại án xó hay sao bà tình kì đại dù mà cười án nó án bắt hơi cháu lắm không hay lên mà có mà nào mà bố án nó thơ mò tiền chúng ta là rơi sắp hơi án sân từ bốn hay sắp hơi đầy là bố trong rồi khám bắn đôi xe lạ án á phê phê con chạm mê phê ấy ấy đến hả cầm đặt bông bông nó xâm lập này ăn bông á tại bộ mình thông minh tên này chẳng hỏi nhưng ai ăn phê bạc tu sản được cầu vật xa chứ phê mình đồ đại miền mình đã xa cả nâng và vật xa đã thấy chung anh ăn tới đường trụ mà hay lẽ cả nạn đề là phù sân kết khơi và lòng lốt nhưng ăn nó ban đặc cao đồng chú chất đó tại bộ vật xa ăn phê nào vì mình là ca chư chập vì mình là ca chư chập bởi ăn bộ vật xa phật bạc con ăn cả này chẳng của dân nâng cao mình sẽ ca chết đôi nhạc đại cọt cho rùm xung cung dân sọc ngay ngọc nên sẽ lành sẽ vật phía khu này sẽ lành dân vật khu này sẽ lành sẽ lấy phía bế cho kết thập phụ nhạc đại cho rùm khu nông xung cung chết bỏ dân phụ quát kết đôi dân ảnh kết thập phụ kê sẽ lành dân vật kê đấy kê có sẽ lành dân vật bỏ phụ kê đấy vấn tay hạt ấy bạn chưa kê hiện lại học bóng sẽ cái đây sọc to khuôn bỏ kê nâng tới cho rùm khu nông xung cung rùm mô hạt ấy cái vô là sân cung nâng viên sầm khăn chiến chỉ vật ai chôn bao kê tiền bố kê kết hạ ba sân cung chết rồi lý dân tăng nợ bàn này dân tăng nợ bàn này dân có một ai nợ bàn sọc đấy bà sân cung dân rồi lý chẳng cái mưa và dõi thống mộ cái kết hạ ba kê lạ bóng cho rùm sân cung chết hai bao bà tê chết bao dân vì đồng nà ca lõ bụi dân cổ rùm nợ bàn sọc đấy mà chẳng à nâng đôi lô bàn lực lăng khẳng đàm chẳng nơi bên này để dân khơi về giao xâm nhập và tiêu diệt mùi về việc thông chiên về giao to khôn hay bùi dân lẽ bằng ớt đai thì miền ấy đai chỉ vật manu mà nẹo thì họ đã bởi dân sài lan khôn ai kháng về bà con chỉ đai ha chỉ vật khôn ấy nè tại rồi dân mơ đường chiết sông khăn chiến chỉ vật khôn ấy vì tây diệt thong mà đai chẳng đôi giờ bằng sài mình nẹo đây cái chập khôn còn dễ chẳng mình còn mình khai tê nà mình khai cúc nà ta sờ bài chụp cúc cúc vận tải bờ sân chia cục nè nơi tại khai thì mình prom chén dương bị rong tục tung ọt khnề chẳng cả lẽ bằng robot quát vì chỉ đường mũi đã chưa cầm ru và đào lại bụi dương group khnề và đâu mình sẽ cả con anh tam giả ca an tam giả ca sấp hay đang cho room tam lập phim hay nick coi chỉ chấm hiền này bụi dương chiên tại đó ca cho room sầm lập chiên này bộ dụ với chốn sông khánh trong miền chấm này đắng lắm mình dụ với chốn chia sò trúng ba sò trúng nó khiến khlom phong tất phơi sò cả lòng mình mẹ nó tham ăn ai dương phơi tia tất sò cả lòng tới chia sò bài mày tất sò phúc tớ so đây mình răng móm đứa con tớ so bài mình tớ so cả đá tớ so cả lóng tay tay chia tớ so khlâm mày nè chờ lo hay khlâm tiệt bàn kia giờ thua tớ so cả lóng cho khmai dân bàn bằng cá bịa mùi thay dụ với chốn cứ chia tớ so trú mà này thầm mấy chi chùm ho xâm rạp xung cung tớ nè bố xung cung dân đi mà anh băng bài cho lơ ta dễ dụ chất sập xin nam bán này nơi bố man tiết chùm nà nông ấy có tớ chui xây bán xa cả đá nó phô quát mình ấy tiết bà nà ơi có thơ bón không ta này dân này không lăng dụ với chốn này hay bài dụ với chôn dân soi hơi chào bạn này e vang ngang vang sao đâu bạn ta chui chiết mình chẳng hay bạn phụ dân cục nên nó có bài bắt đầu Minaska còn anh tam giả cả anh cùng rừng mà đập hiệp à ca chui chiết nó mình dân quay đặt sai thế hay mình quay đặt xe so chào lên xong ngay á học vậy đây là phụ khơi nhá quay không hại anh cứ sầm bố nè sai hai chiết tới muộn như pi sầm nấy phụ dân mơ tam Facebook sầm này tung chiết can phong đặt tròn cả ba phong khla rê tung chiết đó tiết phần chạ sợ đây có thơ ba đây khla á chạ sợ đây chúng ta đang ọt miên ọt áp vật khôn anh tỷ hay rừng sừng cung ba là thon chồng ba là rừng mang tên từ châu rúm cứ bị tịch nhưng ở trong ban trong này sừng cung dương cô mình ai từ một ban này bởi dụ chôn ban là trong ca sầm đây nhưng cùng rút nơi chúng ca sầm đây từ phơi rừng phật sầm rạp dụ với chôn dương về mang tay ca áp vật khôn anh ở miền chúng ta đang phật bạc cọt về na để dân miền chấm này đang bật bật cọt score sệt này cả châu rôm không sừng cung bao dân cho bạc lót hay dân châu rôm đi cho là na đây kỳ thừa sọc ngày chẳng hay bà dân mình chọn châu rôm tam bẹp nắng là lấy dân châu rôm tam bẹp ấy ôi thế họ bà lón tới chỉ kêu bừng rin bầm ra ca nghe cả lại na mui đây xong cho mui smart phep bao dân hay dân thừa ca đòi office smart phep bao dân đồng bày bầm ra sừng cung chết bao dân anh có chúng ta chui chết đây mình chẳng có mà thì dân tới bầm phản và dân thắng ở trong tới đôi kia và bỏ đá rồi chẳng khai cái đạ cục đại vì thi chui miên tràn à mình men to tại nét đại trên tập banh to tăng nơi prom đan mà nay thì lại chui chia thế nét à nét thua sai nét thua trong ca nét thua sớm nè sự biếng nè
Su thập phụ nâng con một chui chết tay men cho anh ạ cho băng nó bớt sân ở miền biên tới cho băng say men nó chân dương men ơi tầm lai tháng tỏ là căn gặp lương sna hai chết anh nhẹ stung anh miền sna hai chết nâu no. Mình chẳng nghe dương nhẹ stung nhẹ đỏ của men sru nè dương nhẹ chun sẽ biến kê nhẹ bằng kê nhẹ cho băng chẳng chui chết đôi khi nè còn là chui tám rụp hiệp sến nè à lâu bây dương chong chui chết dương mình chong chui tám bài kia chui tám bài dương tử tăng học nghề phần nắng tam phum tam ấy nắng nòng nghề bậc cao cầm vị thi nòng khmê an sấp hư parin khmê cho xã hội cùng chung nghề bậc cao cầm vị thi ấy nắng chui chun cây cỏ tam lạt phì xã hội ca mui bậc song ấy thua cầm vị thi ở nắng thua xã hội cùng bao dương biểu miền là ca đi chum ran mình được score nghề can đại tràn anh nó mình chui chết còn bài chương những đi lên kem áp giáo đây ta anh chàng mày nắng lục pu cana trong chui chết cana trong đập bàn đập cam đai ai cứ lôi dân viêm trong chơi phơi nung cứ lôi cần thay tờ bàn đập cam tờ viêm miên pai nhà ha chắc mấy tờ bàn đập cam ấy bàn đập cam đào nong mình ăn tờ phơi rồi chỗ rùm chết bàn được cho kia nung anh chàng bạn tóm test ná vì thi sát nơi cả an dịp phở, châm đánh đòi phép bị khổ xôn bổ rí, nơi bên ní chọc tái phần này. Bạn, khổ nông niếm chìa bố rốt nơi bởi tế mối, cam bị thi tùm bó thơm mây khổ nông dịp phở chắc, cứ chìa cả khất khom prăng prái, xa lộ bóng bánh chanh cùng nứt dụ bò. Khổ nông cốt bầm nòn mùi, hói tại mùi cụt. Cứ chỗ rúm thơ vì phía kỳ tiến chứa vết chìa miền đo xung cùng chiệt, khổ nông nấy, xa lánh, thè đạ xá, nắng cà pìa. Sốm chùm điệp thà, cam bị thi tùm bó thơ mây khá nông sửa phơ chắc, tranh sái và chăm sắp bà đà. Đà ruộm xóm đòi bọt xâm phía, kết cho chạy bị phía xa khá miên bụm đán, ắt tà bọt xâm lĩnh xanh xình, nè tì ọp rúm nâng sát sá lạc. Cam bị thi nít chưa được bỏ bóng phôn tiếng ốc đà chìa khá mài. Nâng sốm xóa cùng group ca tị tiền ca lầm ó, nâng ca chô ruộm chạy rùm lấy cùng đất chú bò với chìa miên bỏ bóng phôn. Cảm biệt thì tùm bó thơ mây khá nông sẽ phở chá xôm chùm riệp lía trăm phần này. Xôm ó quân bóng bốn đã chạp ở rộng sạch đạp. Xôm ẩm phơ là ó, đắc nòm bóng bốn nâng mà nuôi chơi tì sổ lánh. Bàn bỏ cóp tài, xô khổ phiệp là ó, xô phẹt mẹn khốl, xâm bố đòi xâm nói cả cái, nâng sạch ở đây sổ lánh. Nêu khá nông chết nì, nâng chuộp khá nế nở cả các loại tiệt.